Oo, nauuna na naman ang Blue Moon. Lalampas ha! Lalampas! Kunti na lang! Kaya ito! Huwag nyo ano eh! Kita lang! Lalampas yung last player! Kaya ba yan? Kaya ba? Ayan. Pasa ulit, pasa sir, pasa ulit, pasa. Ayan, diretso pasa. Ayan, pasa. Yun o. Orange! Balik na, orange! Balik na! Yun! Last player ha! Kunting-kunting na oh! Okay! Ayan! Mabilis lang po daw ito po yan dahil marami kayo. Nasa diskarte nyo na yan. Ayan na, nauuna na ang red team. Red team! Ano ba red team? Hingal na ako! Tugan sa gabi.